Ndak dosen sen diurus e. Mikek balam. God! Hei, God! Kama! Mari lo. Bapikia aja. Hei, wak dosen. Bapikia leh. Mamikia. Yo. Bapikia lo. Ndak baun tunjuak nan ka dapek malam. Mamikia. Jan buek malu je doh. Weh, dia bakawan, Mak. Ha. Kawan ni ku mamikia, ah. Bakawan? Iyo. Tangkanyo mikia, pai, Mak, ndak? Mancantuak se kapalo ka dindiang lah. Mamikia. Ndak ka dapek doh. Ndak ka dapek. Mamikia tu ado caro. Dah iko gaek dah no barang juta baliak. Ndak ado nah. Awak seorang intelektual. Ha. Si Cipa Dinika, urang akademik, mamikia balam. Nan ka iyo-iyo je lah. Nan pasti-pasti je lah karajo. Ko manunggu nan tak ado barang. Weh, ndak dapek baa tu, Mak, kah? Patang banyak ko den ambok, ah. 40. 40 kua? Yo. Ado sikua tu, Mak. Ha. 50. Ha tu? 2 juta pitih, Mak. Bisa dijua, Mak? Oh, bisa lah, eh. Kok ndak ngah samangek pai mikia lah. Kawan ko lah dapek, ah. Aja lah ka den baa caro mikia tu, Dok. Baa caro tu. Bisa dijua. Walah, ka indak, ndak ngah pai mikia lah, pai kosong lah. Nak kau pai kosong di kini dia kah? Kawan ko lah. Kuah. Siapa nyo tu? Anto. Anto? Ko kok mikia ko ah. Ah, tolonglah, kini ni aja lah ka den baa caro mikia ko, Dok. Aja lah ka den. Nah. Itu kok ado bawa, Mak. Pai Mak ndak? Ado Mak bakato ndak? Ah, jadi. Apo lai, apo lai kok dapek Mak murai? Den tinggaan karajo ni kasado lah, Dok. Tahu Mak murai bara sikua? Bara? 3.000. 300. 300 yo. Baru lah. Dapek den bagak 100 kua sahari tu, Dok, yo. Kali 300. Di bara? Ari lah jam bara, ka pai Mak ndak kah? Pai lah, ari. Nanti baju kuliah. Oh iyo, tuka lah baju ndak. Kami pai singlet bangkak rangek lah. Ha, jadi. Lah, tuka baju tu lah. Deh. Tahu den Cek Sari kalau itu harago balam, harago buruang tu. Den tinggaan Cek Sari karajo den. Eh. Bro. Ma apa? Ka pai mikia ah. Apa ka parak, Mak? Ah, ka parak apa? Baa, Dok? Baa caro mikia, Bang? Baru. Ya, apa tak tu, Dok? Weh, nak jumpa apa, ko pe? Ko? Yo. Banyak kaciak tu, mana ka dapek tu? Aduh. Aja aku pandai. Iyo. Ndak ka picayo, Mak, dah. Tubuah abu kecil je, Mak, ah. Balakang ado lah, Mak, sampiang ado, Mak, suduik-suduik ado, Mak. Ha. Wah, mati. Iyo lah. Wah, wah. Ha. Kudan, Mak, ah, ni, Mak. Tinggal singkek surang tu. Wah. Iyo lah, tu sabana. Iyo. Baa caro mamikia tu sabananyo? Cubo lagi tahu. Dia tahu yo, dia tahu yo. Iyo tu doh. Iyo. Dia tahu yo. Eh, murah sajo, Mak. Kok lah pandai yo, ciek kali macam tu, Mak. Iyo. Kok awak tunjuakan caro, Mak, ah. Ha. Kan dudahan, Mak. Tu kan ado daun-daun, Mak. Agak dulu, Mak. Tu awak barasiah daun, Mak. Iyo. Kan duo kain, Mak, ah. Duo kain, iyo, iyo. Mak, ah. Buek uruk singkui, Mak, ah. Kok ndak ado aia, payah mukak ko, Mak. Iyo, iyo. Bukan gatah, Mak, ah. Iyo. Oh, tu gatah tu. Gatah, Mak. Ha. Siko gatahnyo, Mak. Ha, ha. Oh, bisa untuk sakali, ndak sakali pakai doh, berulang-ulang pakainyo nanti. Bisa, Mak. Iyo, iyo, ha, tu. Mak, ah. Ha, paluak. Oh, kudahan tu paluak yo. Iyo, kudahan, Mak, cak sabananyo. Tu, kan lah ado balam sungguah, Mak. Wak kabek, Mak. Jan sampai wak agiah ukurannyo, jan sampai ka gatah. Ha, ha. Kalau sampai ka gatah, manggok balam pikiak, Mak, dia. Ha. Oh, kalau sampai ka gatah? Iyo. Buninyo, itu je buninyo, Mak. Oh. Tapi kalau ndak manggok, Mak, model ko buninyo, Mak, ah. Mak, model tu balanyo, Mak. Ha, lah rati, Mak. Iyo. Iyo, bailmu bana den raso. Oh, iyo. Bailmu bana den raso, Dok. Bah. Ari lah jam bara, iyo, Bah. Ah, cuman kok misalnyo kalau dapek balam atau buruang murai ko 100 ikua dalam sahari ko, pambagiannyo baa? Itu baa, Dok, apo? Pambagiannyo harus 500, Mak. Harus 500? Iyo. Tu awak batigo mikek. Iyo. Yo, taruahlah 100.000 tu pitinyo beko 35 juta. Iyo. Nah, kalau untuak Dio beko kan 4 juta. Nah, untuak Godok 1 juta, untuak ambo labiah baa gitu. Ndak nambah doh, Mak. Ha. Tapi awak batigo, harus 500, Mak. Nuruik lah. Ah, batua lah, yo. Yo, beko kan misalnyo kalau dapek 100 ikua, ah, tu beko. Tapi beko sajo lah wak etong lah. Beko sajo lah wak etong, yo. Beko sabana, syukur mah, kok mikek balam ka tak ado. Awak pi lah ado peraturan, Mak, ndak buliah maeboh, Mak. Ah, ndak buliah. Ndak, pailah pulang deh, Mak, ni rumah awak dakeknyo, ha. Ah, iyo, iyo, iyo. Ni tampek lu. Ah, situ lu, Mak, ah. Mak, yo. Buah dah, Bang, ah. Buliah. Nyo ndak buliah makak dah, yo. Ndak buliah makak, Mak. Lah, buah. Lah. Den ko ndak dek maetong-etong hasil panjualan unggeh ko, ah. Ndak den turuik baja kecek. Awak lah dinyo atur. Entah iyo lah ka dapek, entah indak. Amak ka maikek indak ka, Mak? Lah tadi awak sakali-sakali ngecek, yo tadi awak kecek ka, Mak, ah. Iyo, iyo. Iyo, Mak. Iyo. Yo lupo den. Mak, ka tagak-tagak ka mikek, tolong den, ah. Den lah panek-panek, Mak. Iyo, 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 iyo. Tolong, Mak. Iyo, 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 iyo. Ko penjualannyo ko ka apo, yo? Iyo, penjualan je lo. Mikek samo jadi lah penjualan lah, baretong. Iyo, iyo, iyo. Itu kiro sudah, Mak. Oh, sudah, yo. Iyolah, kalau ka dapek buruang ko, ko. Ni digusuak-gusuak lo, Mak. Ajan tripnyo, Mak. Gusuak. Beko hasil penjualan apo? Lilih lo, Mak, nah. Untuang banyak dapek, yo? Untuang pasti, Mak, ndak untuang-untuang ni, Mak. Insya Allah. Lah, Mak, pai lah, Mak. Kunci, Mak. Jadi, jadi. Jan lupo kunci, Mak. Jadi, yo. Duo kue tiok buruang tu, Mak. Iyo. Oleh-oleh di Bandung. Betah banyak piti awak beko mah. Iko penjualan apo ko, misalnyo kalau sajua ado awak 14 ikua, berarti bara piti, Dok? Oh, banyak, Mak. Banyak jadi, Dok? Iyo. Berarti kan memang menjanjikan mikir balam, yo. Iyo, menjanjikan. Mana ado digigik ni? Ni biasonyo bisa sakali limo dapek. Oh, bisa lah. Sakali limo? Iyo. Lah mangas tu dah. Tu duo langkah dari situ ka gunuang, eh. Di balakang, Mak, ah. Tapi lah nyuruik, ah. Ih, nyuruik nak nyuruik badak sana. Di balakang, ah. Oh, ndak bisa rakek, eh? Ndak bisa, ndak bisa lai. Ndak ka dapek dia dah. Ka sikua ndak dapek dah. Pi mak na yo 400 ikua. Yo. Sangkak, Bang. 200 ribu bali sangkak tu lah, Bang. Kini ndak ado urang jua dah. Sikua nak bawa nunggu tadi, Mak. Iyo. Kita tahu 200 ikua, Mak. Iyo, jadi, yo. 200 lah berarti, Mak, dah. Nampak kita. Mak jua 100 aja. Iyo. Eh, dah, dah, jan makak-makak dah. Dah. Ko dah makak tu. Ko nak jauah dari kanan tu, nak. Makak, Mak, ah. Weh, weh, mandakek sikua, mandakek sikua. Bah. Alah, jan makak juo dia mamikiak balam, ah. Eh, bisa diam, eh. Manyalak lo. Diam. Dah mikiak balam, jan nelpon-nelpon juo lah. Muak deh, deh. Sakali lai den agiah kesempatan, Mak, ah. Kareh paruik muak dek Mak, Mak muak lah caliak telepon deh, muak caliak Mak. Sakali lai den kecek Mak, ah, mati HP deh. Iyo. Ndak ado campak HP Mak kah? Iyo, iyo, iyo. Pulang lah lai. Iyo, Guru, iyo, Guru. Balagi apo natah. Sama aja, iyo banyak pek, Mak. Iyo. Takut ndak aniang lah, Mak, dari tu ni, ah. Banyak pek nah. Lah, wak bagi lai pambagian. Lah, wak bagi lai hasil pandapatan wak ko. Nah. Ah, iyo, bagi lai. Kok bara-bara ko yo. Kok dapek kadang. Banyak dapek. Hei, bagaimana kabarmu? Piti mah, piti ko mah, piti. Ah, kini untuk penjualan. Lah, di lubang kama awak ka awak jua? Simpang baru sak jua mahal, Bang. Simpang? Terbaru. Terbaru? Oh, banyak situ waktu toke itu ya. Iya. Ah, nak tantu lah mambagi piti hasil ko ya. Di sia ka manjua, iyo sampai ka Simpang Terbaru tu siap, bah? Ndak barang, Bang. Iya. Hah? Kalau siap, Bang, ni. Ah, iyo sende. Burang kali mau mikir tu. Iya. Iyo kali 100.000. Deh, 500.000 ribu. Ah, tapi pambagiannyo 500 kan, Bang? Iyo, bagi tigo. Awak tigo, awak 200. Ah. Abang 200. Ah. Mak Ipin 100. Oh, ah, Ipin 100, Ipin. Ketek tu boleh ingat. Ketek, ya. Tapi biarlah. Bang belum berubah aja, Mak. Ah. Kapai indak siap lek? Iya, iya. Ah, ma buruang deh? Eh. Haha, buruang. Nah, lah. Ah. Ba ndak ado lo. Ma, Mak. Man, juriak, Mak. Inyo basingko lah. Inyo basingko tu kumaha apo inyo, Mak, tabang nyo, Mak. Yu baki ko, ko, ko. Kon je. Jadi, iko pintunyo agak gadang ko nyo, ha. Nampak, Mak? Iyo, sagunja-gunja pintu tadi. Sangko kok lai ka tanang dalam itu tadi. Bisuak jam bara awak mikiak? Ndak, ndak ka mambaok-baok Mak lai. Pailah Mak mikiak surang.